Сайыҥҥы былдьаһыктаах кэмҥэ устудьуоннар тутар этэрээттэрэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Билигин республика үрдүнэн 3,5 тыһыынча ыччат тутар этэрээккэ киирэн үлэлиир. Корреспондеммыт этэрээттэр хайысхаларын ырытта, итиэннэ ыччат санаатын билистэ. Екатерина Аммосова сырдатар. Сорох охсуллубут оту мунньар, атыттар кырааскалыыллар, ол быыһыгар харбыыллар, сиппийэллэр. Койоттар диэн студеннар этэрээттэрэ бүгүн Аммосов аатынан уулусса дьиэлэрин таһын сэргэхситтэ. Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Романов тутар этэрээккэ киирсэн үһүс сайынын туһалаахтык атаарар. Элбэх тоҕордоно Дьокуускай куорат киин уокуругар 26 эдэр киһи үлэни иилиир-саҕалыыр. Кинилэр технология дизайн колледжыгар уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэллэр. Үлэ араас да сирии-талыы суох, онтон сыра-сылба таах хаалбат. Куорат тупсар, киэркэйэр, студеннар 30 тыһыынчаны аахсаллар. Атын фронт работа элбэх, именно вот озеленение уонна благоустройство туһунан өттүнэн барыта бар. Билиҥҥи туругунан 3,5 тыһыынча ыччат үлэ үөһүгэр сылдьар. Ол иһигэр Восточный космодрому тутууга 12 киһилээх республика этэрээтэ үһүс нэдиэлэтин үлэлиир. Дойду улахан объегын ситэриигэ ыччаттарбыт үс бөлөҕүнэн суол оҥороллор, канализация ситимин тардаллар. Даҕатан эттэххэ, билигин Восточный космодромҥа дойду 47 субъегыттан тыһыынчаттан тахса студент баар. Это булана канализационная труба, кольца работ, есть объект булана, битаурулар. Уникальный объект, конечно, лоховой. Бу кэмҥэ ньиргиэрдээх үлэ Хатас бөһүөлэгэр эмиэ тигиниир. Этэрээт ааттыын даҕаны эдэр саас уостубат күүһүн үлэни кытта холбуур. Кекис, ол аата крутойдар, энергичнайдар, кыраһыабайдар уонна спортивнайдар. Аңгардастыбыт икки команда. Манна улахан аңар хаалар. Аны билим бу детский площадканы оҥоруохтаахпыт. Быйыл былааны кастинг тэрийбит специально биһиги как лучший отряд Республики Саха-Якутии. Аха, тоқ кастингнан бараммыт биһиги үчүгэй хаамы үлэһит саама активна хаамы бэһэлэй тоқ оҕолор быйыллыбыт. Оон оҕолор олох күргөмнәхти күрэлииллэр. Ыччат дьон Хатаска икки сайын үлэлээн бөһүөлэк олоҕор дьаһаҕар көмөлөрө хара баһаам. Олохтоохтор биллэн туран махтана үөрэллэр уонна бары условияны тэрийэллэр. Студеннары оскуола остолобуойугар эбиэттэтэллэр, туттар тэрил барыта баар. Күрдьэҕиттэн бэрчээккэтигэр тиийэ. Ханнык объеги этэҕин даҕаны онно үчүгэй баты баран барытын толорон иһэллэр. Биһиэхэ ити суолларбыт бадарааннары бэт хороҕор ону ыксааммыт онно эмиэ били көтүрүллүбүт мастарбытын онно тиэйтэрэн сааһылаттарааччыбыт. Ону хаһан да эстиэбэттэр ханнык объем үлэтэ үлэ баарый да онно барытыгар туран оҥорон иһэллэр. Бу баххомы хажыбыт. Бу бир каматы дип биринесе бир камаз келери. Погода утин еще байтык туран берді, сөрүүн хауа сигин. Онтон куяс күннерге мөйлеләчүт. Күүстээх үлэ уонна эдэр саас умнуллубат кэмэ. Студеннар тутар этэрээттэрэ атырдьах ыйын 25-игэр диэри үлэлиэхтэрэ. Онуоха дылы өссө Дьааҥы улууһугар оттуохтара, Камчаткаҕа балыктыахтара, нэһилиэктэргэ күрүө да тутуохтара. Екатерина Мосова, Андрей Рукавишников, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Хатас.